Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, Muhammad ibn Abdillah, salawatu Rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahabati wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagariami naguskanusa na mga babayami si agama Islam. Yep man so programa tano di tano di kapamagusay kung mga sabeed mga panguyat nagusabeed kung mga tutulan ku agama tanwa Islam Arab tano saan tano niya napkesugu sagyang koto di kapakan dekala si iku mga galapaka mga pipiya. Mga pagariami, mga bangsami, sama na yan na oras tano na alas 4:55, 4:55. Sama na yan na 5 minutos na kumbad nagyang ko to oras sa alas 5. Sulangulanguan o pumamakinag sa giyang kaya programa tano sa giyang kaya oras na ayad na baluy na kana padaada tanago sala rakano alangulanguan ang mga pagariami bangsami kipagadatan na sumanaw salama kalilintad na kapipi aginawa kabarakat sa giyang kaya bulan na Ramadan. Siguro tanong pa nakapuni na daan tanong salaman nagyang kayang mga tunga na itano pagari tano pumamakinag sa giyang kaya live tano lagi di Anti Hajja Anisa Abu Bakar. Salam rakanusa nanti pengintanos iku Allah mapipya kanulang. Giyang kaya babay tano si Salwa Maruhum. Lagu si Maisuna Abu Bakar Subu-Subu, si Indi Jamal Malawani, si Nuraima Faisal Makatuun, si Abul Khair Zuin Unakan, agus mga pada mga bangasatan wa dimbantay sa kaya laiftan. Mga pagariayaw to mapamagusay tanong sa giyang kaya mapunto ka oras sa naginan so ad-du'a huwa al-ibada. Ginan so pangani ku Allah subhanahu wa ta'ala. So du'a ka pamangni si ku Allah subhanahu wa ta'ala nagiutud na pambatuan sa simba si ku Allah subhanahu wa ta'ala. Sama no to nagyang kuto ang mga tao lalayon din nagyang kuto adiran di kapamangani si iku Allah na mga tao to malakira nagyang kuto simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Pagani si iku Allah nagyuto din naman bui lingkaw di kasuata ad-du'a huwa al-ibada. So pangani nagyuto din simbo tao si iku kadanan niya na Rabbul Alamin. Mga pagariatan to din ako dumadaitag yang kaiya usayan tanong sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Kagyang kaiya bulan na Ramadan na isusuguro katano ang mga Muslim agyang kutuwa di kapakan dekala si iku panganitano si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya tangan naman na pikiran tano si iku mga ginawa tano agyang kaiya bulan na Ramadan na ayakatro na bitano Muhammad na ulan-ulan ya tatarimaan wallahu subhanahu wa ta'ala sung pangani yung Muslim. Sa din sa pangani naka si iku Allah sa giyang kaiya Ramadan amapi pangani na tarimaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Na alhamdulillah kapkatukawan tanu giyang kaiya dua pangani si iku Allah na isa dum Bisaya mapiya simba tanu si iku kadanan tanu Rabbul Alamin. Yang kaiya doa pangani si iku Allah subhanahu wa ta'ala na padaya sa giyang kutua mga simbo tao si iku Allah. Naman ito amalay
ap kebebayaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Galba kaya asim itong sagyang kutua mala ibalas nagup kebebayaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ino kailangan na di itano di pakanda kalanagyan kaya panganisi ko wallahu subhanahu wa ta'ala. Yan kaya Ramadan mga pagariya. Na aya pikiran ka na mataan na sa katano na makakailangan tano sulang ulangwan o matatago si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Makakailangan tano wag yang kutwa turuan yan. Makakailangan tano wag yang kutwa limu yan. Makakailangan tano wag yang kutwa rila yan. Rilaan tano Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kaya bulan na Ramadan. Makakailangan tano wag yang kutwa riskir katano ukadanan tano Rabbul Alamin. Nagyang kaya Ramadan, napakanda ka lang tano so pangani. Kinawa bu ay ipangani tano na sumanga ginawa tano. Isa na kari pagariya. Anto na ini, isang kadin upama amal, ligit upama bukag yang kaya ginawang kay di ka di pamangani si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Mata na rin mga pagariya ka, kapakaid na tawag ka amal, ligit amay kagiyang kaya Ramadan na ayabu panganing ka, nagyang kaya ginawang ka, na din kay pangani agyang kuto mga tawa maranir ka. Ini pamanganing ka ginawang ka na under so panganing ka si kumbalalo ka. Ini pamanganing ka ginawang ka na under so panganing ka si kukarumang ka. Under so panganing ka si kuwata ka. So pamilyang ka. So mga pagaring ka. So mga tunganayin ka na under so panganing ka kiran sa giyang kaya bulan na Ramadan. O pama kung makakakailangan ka na makakakailangan sira naman bu. Mga pagariyag yang kuto pianutulor katano Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam upama kusutaw na dinyan di mi pamanganiyag yang kuto pagarinian na sumambus sumanga malaikat wallah na ipamanganiran si iku wallah agi yang kuto paman na pengani ataw ayay pengani niyan na supagarinian. Nasa din sa panganinian si iku pagarinian na penggiraw mamuso mga malaikat ya Allah yang kanan ori panakana bagan na kaun pakimbagian na kaun agyang kutua lagi upanganinian sa agyang kutua pagarinian na muslim. Ay lagi diyan mga pagarya na uwadan no pa maabulayo ka akan pagariakan na penggiraw ako ya Allah rilaing ka si fulan ya Allah turuan ka si fulan. Ya Allah, pengeninakan neraka. Ya Allah, maka maradikas kanian sagyang kutu apoy ko neraka jahannam. Ya Allah, pengeninakan ya Allah, rizki ingkas kanian. Nagyang kutu panganiakan sagyang kutu pagariakan. Ada na mambusi ko mga malaikat wallahu subhanahu wa ta'ala penggiraw. Ya Allah, yang kanana panganiag yang kanana ori panakana bagan na kaun. So panganini ano ko pagarinia na muslim na bagan na kaun nagyang kutu lagi do panganinia. Nakata ng mga pagariya. Naidapat yung mga pagariya. Apaman na sudin sa mga malaikat wallahu subhanahu wa ta'ala ipanganira ka. Sudin sa mga malaikat wallah paman na mga malaikat ada abayran kakedusa na siran di mamangani. Apaman na ipangani kairan at tarimaan wallah agyang kutu panganing ka. Na mga pagariya pakanda kalantan wag yang kai doa pangani tanu sa yang kaya bulan na Ramadan. Adang panakaturo na bitanwa Muhammad aso panganiyag yang kutwa barapuasa natatarimaan. Di na kirudu ag yang kutwa panganiyag yang kutwa barapuasa. Aya mana mga pagariya na inutan waya di panguyatan na inutan waya di panutula ag yang kaya pangani si iku Allah. Kamataan na rin mga pagariya makakailangan tanwai nagutatarimaan sa giyang kaya bulan na Ramadan. Tatarimaan sa giyang kaya bulan na Ramadan. Mga pagariya na panganinakaw nagyang kutuang balalo kaska. Sagyang kaya bulan na Ramadan. Kapakaya sumbalalo kasaka na magkakailangan nila nagyang kutuang panganing ka. So mga tunganayin ka na magkakailangan nila nagyang kutuang panganing ka. So mga pagaring ka Muslim na magkakailangan nila nagyang kutuang panganing. Panganitan o siran sagyang kaya bulan na Ramadan. Baluin tano so panganitan wara mararang kumiyan sa mga tawa masisipag siya katano. Mapadunag yang kutuwa mga tawa mga maranira katano mga tunga na itano. Lagi dia na mga pagariya
ay panganitano na mga lukas tano amiyaw na sira din sa giyang kutwa kubur. Mga lukas tano amya pamula sira no kung mga kuburiran au pamakubasiran din na pag-isi at tigo sabado kung mga imam na uwan tunay dinganiran mapanganiran si iku Allah layad na kabayaran na mapanganiran amaka petusiran sang kaya dunia bagasiran wallah salaw da paru sagi ang kaya bulan na Ramadan ay sabugawi amaw sariran sa simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala mau sariran sa pangani si iku Allah subhanahu wa ta'ala na mga pagariya mga luksano sirad mga luksiran o mga luksano na ipanganitano siran ku Allah subhanahu wa ta'ala ayat tigo mga ulama pinakamapiya apanggelebkan na utaw si ikulok siya nagyang kutua pangani mapiyad nagyang kutua kasusad ka mga pagariya isidkan ka agyang kutua belalokos ka uga idenadad na lawan niya nagyang kutua so panganing kakiran nagyutoy tatara lebi ama kakailangan niran so pangani watas ikulokos na tatarimaan na ipanganitano siran sa giyang kaiya bulan na Ramadan. At ayan niya oras tano na 5:05 mag-andun sa managiyang kaya itatangkas. Na si Koda tano pa na kasumpati sa giyang kaya pumagusayin tano na kataya amalum ya kadagalagyang kaya di tano di bantay na salamat tano agiyang kaya mga pagaritano masiki Albert Pantin Rubin si Hilalia Sultan, si Farhati Hayati, kate sumapiangaran nagyang Farhati Hayati. Ay mana na ikasussunurian na kauyag-uyag yang Aisa Ginar, si Firas Jima Sarip, si Muammar Victory Sarip, si Amira Abdul Wahab Jamal, salam rakanusan, si Haji Ansari Alawiyah, si Ukhti Nursida Shuaib, si Ummu Hafisa Sarip Magumnang, salam rakanusan sa Kabiti Mandirigma, kataya so Mandirigma, way mapian yang ngaran lagi nga Mandirigma, si Midalia Mindalano, si Nuralin Panggega Romero, Nurjana Pimanda, Abu Zakir Ibn Said, Naif si Balindu, mga pagarita nuaya sama na yan na diisiran ni Mentay sa giyang kaiya di itano di kapagle. Mga pagarya kan si agama Islam giyang kutuba sa mga lokal tano na pemimikiran tano o anto na mibalas tano kiran sa giyang kaiya bulan na Ramadan. O pamako siran na bibiyag sirampan na pakiilay tano kira nagyang kutwa kababaloy tano ang mga watayra. Siribisyon tano sa mga lukas tano. Pakiilay tano kiran agyang kuto babayan tano kiran yang kutwa ranon tano kiran yang kutwa kaluluksi tano kiran na pakiilay tano kiran uwad na bibiyag si ko mga lukas tano. Miyakalala alimur ka wallah pagariku riyaw takapan sumbalalo ka saka o di na riyaw taka agyang kutway sakiran napamakuting ka masu atakas wallah gulalan sa agyang kutwa din ka di ka sirbisi sa agyang kutwa ang balalo ka saka atawan niya agyang kutwa ka pipay kung balalo ka sa nasimbas iku Allah subhanahu wa ta'ala atawani wag yang kutwa kasusuatum belalokas nagyutud ni kasusuat wallahu subhanahu wa ta'ala nagugyang kutuman bu ararang itum belalokas sagyang kutwa wa ta'ala nagyutud naman bu irarang itu wallahu subhanahu wa ta'ala mga pagariya pumakutantan wag yang kaya mapi amal sagyang kaya bulan na Ramadan naginan suka PPS ikum belalokas bagay tanong kira nagyang kutwa ka pipi aginawairan sumbala alokas na upamakuad na amak kakailangan niyan na di pa ng pagari ko patutuo ba paman na maptero iya rakapan na kabu kuan sagyang kutuap kababayan niyan
sipating kagyang kuto ang balalo kasaka. O wala na kebebayaan niya na mamasa o di na pagiging mo o di na ipagapi ang ginawa niyan. Na o paman na miya sipat ka kebebayaan niya nagyang kuto siya na kuha na kao nakipagari ko siya kuha agama Islam. Kuha na kao nakagyang kuto kapipi ang ginawa ang balalo kasaka. Nagyuto na naman bu ikaraning ka sa giyang kuto alimu wallahu subhanahu wa ta'ala. Miyalo yung mga ulama agyang kutukon walay turugan aron no matatago agyang kuto ang balalo kas na ayadung ko na matatago nagyang kuto sindaw. Ayadin na matatago sa agyang kuto walay na sindaw. Sindaw aginan so sindaw ang balaloks. Mga pagarya so mga lokas tano na daaw kita batano sira na kubalasi. Yang kuto kira sayran si era katano. Yang kuto mga galabak pinggalabakiran sira katano na daw kita batano siran na kabalasi nagupaman na yang kutua kamapian na kaiman tuawad na matataguro ka kamapian na matagubod na nan isa kung mga kamapian apagpagapuon sa giyang kuto ang balalokos ka kamapian o to inaaka nakiyasapikang kaniya nun. Kamapiano to ama ka matagkaon din na miya kakuha sa giyang kutwa kamapian. Mga pagarya. Ina ni kailangan na di tanong ipenderay noon sa mga lukas tanong. Pakilay tanong kira na kebubayaan tanong kira kebubayaan tanong siran. Pakilay tanong kira na siran ni ikapipi ang mga ginawa tanong. Giyang kutwa kapilay tanong si ikumbala lukas tanong na pagpakapi ang ginawa tanong. Nagugyang kutua kapkileta no kiran nagyutoy pitmana na amapiyar katano ang mga wata mga pagariya miyakar gergen manari egira manutuwa ding kadin na kailay sulo kasaka dingka kedingilan suwina ka na dingka pen kedingilan suama ka betad ka pen na miyakapirak ka nagumalakay tamok sa giyang kaya dunia ugaid na anil subang alo kasaka andil sira na dinga kiran din na mapakilay agyang kuto kabaya aka apenggelab ka nakasagyang kuto kabibiyagiran bida-bida tanong manari sa betad ada na keto narakatano kedingilan yan na suama yan ugaid na din yan na kedingilan suina yan Adam paman rakatano ayap kedingilan yan suina yan na ayap manadin yan na kedingilan na suama yan. Adam paman si rakatano wagi ang kuto ang belalo kasi yan napagalin yan din di kedingilan. Adam paman ang mga tao rakatano bibiyagapan sumbelalo kasi yan ay pakatama na niro nagi ang kuto agagaw nagugyang kuto di ka serbisyo sama piyasi ikong belalo kasi. Para ganun mga pagariya, igira pa man na miyada sumbala alokas. Isad na mas sakit akagada magyang kuto awata. Naguisi na kay manto so paman na kiyadaan sa lukas. Wanto na ipinaka ipkedalian. Amay lay niyan sang kaya dunia na upama ko ayam yada na suama yan na pagpakagirawa. Aya ipkedali-dali akan sama na amay lay akan na suama akan. Naupama ko aya daniyan ayam ya kabelagun na suina iyan na pakagirawa aya sama na ya pinaka ipkedali akan na manusia na suina akan na ubak ang bukilay suina akan ubak ang bukiga kas suina akan na ubak ubuk pakagirawa ina o di na ubak ubuk pakatalwa o me gina ni paman na upama ko ising kasiran agi ang kuto apiyang adaan sa lukas na ginan din ikisumbagiran. Na ino ba di ka ni Tiro na tanto ka din ako malayo ko rang romi out si ko luksiyan. Napagilay na kao nagyang kuto bubay account. Napagilay na kao nagyang kuto kaimportante niya na si iko ginawang ka. Na, yang kuto ba di tanong di Tiro na supangan ni na simbes iko Allah. Ipangan ni tanong so mga lukas tanong. Ipangan ni tanong siran matatapakiran nagyang kutua mapia ipanganitan no siran aril ansiran wallah pagamaradig ansiran wallahu subhanahu wa ta'ala si ko apoy ko narakagyan mamang nitan no si ko wallah
Upama ko aya kailangan upamilihan ka na turuan na panganing ka si iku Allah. Ya Allah, turuan ka so ama akan nagusuin akan. Ya Allah, na turuan ka sa mga luksakan, sa mga bapaakan, sa mga bubuakan, sa mga tunganayakan. Pira-pira mga pagariya, mga tao, aaya kialin no betadiran na sabab sa giyang kutuwa pangani si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Pira-pira kemasaan tanu, ang mga tao, adi makatitiuli na giyang kutuwa kau yagu-yagiran ugaid na sabab sa giyang kutuwa adi na miatong sa giyang kutuwa pamilya. Amakan dida mara akalian nagusasabutan niya na giyang kutuwa kala ikipantag giyang kutuwa agama Islam na miya ka pamanganin si iku Allah. Ya Allah, turuan ka sumbal aluksakan. Na upama ko aya makakakailangan sa turuan na sumanga wata ka panganiya nga si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Pira-pira yung mga wata aaya kaya kuan yan amapian na sabab sa giyang kutuwa panganiya giyang kutuwa balalok siya. Pira-pira yung mga wata aaya kaya alin na giyang kutuwa betadiran na sakatawa lukas sa miya manganin si iku Allah pagpagiraw. Ya Allah, pakasulim betadang ka sumangawatakan. Ya Allah, sumangawatakan na baga nakakiran na giyang kutuwa mapia pamulang kakiran suparatiya. Ya Allah, taguin kasiran sa iman na paratiya si Erka. Namanya kadakadakal ap kesaga pamanap kemasaan tanwa mga tao. Aaya kaya pakapiyaw kau yagu-yagiran na giyang kutuwa panganin si iku Allah subhanahu wa ta'ala. O pamagwaya kailangan na kasi iku Allah na riski na pakalaang kagiyang kutuwa panganin kasi iku Allah riski yang kanian. Riski yan so pamilyang ka. Riski yan na so mga tunganayin ka. Nagina ng mga pagariya. Pakandagalantan wag yang kaya panganitan o si iku Allah sa giyang kaya bulan na Ramadan. At yung mga ulama asukun su Allah subhanahu wa ta'ala na sadin sa kadakal apanganing kaun. Sadin sa kadakal agyang kutuwa ka panganing kasi iku Allah naguyang kutuwa ka lalayo nagyang kutuwa ka panganing kasi iku Allah nagyuto na mambu ikap kebibaya Allah subhanahu wa ta'ala. Iyuto na mambu ipaman nakasuswat Allah subhanahu wa ta'ala agyang kutuwa masaas sumanga uripan yan na pagkumangani si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Tigo mga ulama agina ni bidaan wallah agus sumanga kaadan yan. So Allah nasanin sa kadakal na pagani na kaon na kapakala agyang kutuwa sumpataan niyo ugaid na sumanga kaadan wallah nagyang kutuwa kadakal udi na lalayo na kapanganin kakiran sa tabangan nagyuto na mambu ikap ketampar agyang kutuwa kagudiyan si Erka. Na mga pagariya ulan-ulan ay Ramadan na pakandagalantan wag yang kutuwa panganitan o si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Pakalantan wag yang kutuwa orastan o si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Mga pagariya tanto kumadagaliman tuwa makakakailangan sa panganinay panganitan o siran si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kaya Ramadan at tatarimaan so ipanganitan o sira naging mga pagariya kan si iku agama Islam. Miyadakal-dakaliman tuwa mga tao makaawida akal. Madakaliman tuwa mga tao makambubuku. Madakaliman tuwa mga tao mapapmalai utang. Madadala mautang. Mga tao paman na kailangan nila nagyang kutuwa sindaw kadanantan wa Rabbul Alamin. Makakailangan nila nagyang kutu turuan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Miya kadakadakal sa iku mga pagaritan wadiran din nagkatuon na masjid. Madakala si iku mga tunga na itano, mga pamilya tano, bulan na Ramadan na di sila na pumuasa, sila nakiipanganitano si iku Allah. Ituroon sila no Allah subhanahu wa ta'ala, nakataguan sila sa arga, sa giyang kaiya paman na agama, may pagintawiran sa agama, mga pagariya, yang kaiya umur sang kaya dunia, na miya kay ito aya, na ubabada na mauma, sualo nga na mauri, na giyang kuto, isa ka pamilya, may isa sang kaiya dunia na makaumasiran sa lungan na mauri na di sila na may isa sa giyang kutwa darpa. Ito ititu akan belag-belag susaba dekiran na pagasul ko surga na susaba edong paman na si pagasul sa giyang kutwa apoy ko naraka jahannam. Lagi na ng mga pagariya. O sarantan wag yang kaiya Ramadan
tatarimaan su pangani na pakandagalantan wag yang kutua panganitan sa iku kadanantan wa rabbul alamin gi mala wasiyati manto yang kaya malalamu sa yang kaya Ramadan na pangani yang kasi iku Allah at tatapang kaniyan sa yang kutua agama niya na Islam ya kada-kada mga pagarya ang mga tao disiran na matatatap sa yang kaya agama Islam mga pagarya mga tao ayabu apaman na rakiran na Ramadan na penambayang siran makalius Ramadan di siran na penambayang gina na imala pengenin tanu si iku Allah papagiraw tanu ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dini ay kadana nami makapapaaras iku mga puso natatapang ka so puso ami sagiang kutu agamang ka sagiang kutu ka pengungunutan si erka nagina na mga pagariakan si iku agama Islam o pamako titu-titu ap kebayan nakaso pagaring ka kebayan nakagiang kutu bebayin ka kebayan nakagiang kutu atonganayin ka na pengenin nakasiku Allah subhanahu wa ta'ala mapadala makira nagiang kaya turuan mapadala makira sububaya ko agama mapadala makira nagiang kaya mga amala mga pipiyas nagiang kaya bulan na Ramadan mga pagarya nagina natigo mga ulama imbidaan nagiang kutu apaman na mga tao Agusto Allah ka sa mga tao na umangkaw na mga nina bakan yan na nagkararangiti. Ugaida na su Allah na anda na nikapang mga ningkaw na mataan na kesuata sir ka su Allah kesuat sir ka su Allah na kebubayang ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ito sumanga na ko mga Arab na ayakat teroiran na Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu Adamu hina yus'alu yaghdabu ayamana gyang kay akat tero mga na ko mga Arab punta ka na kay ma'am ayun si natiga na su Allah na ikrarangit yan si erka upama kubaga ka nakaagiyang kuto apanganing kaun yuto ibiti ka na wallah upama kugiyang kaya bulan na Ramadan na dakadin na pamangani si iku Allah Dagada na makatapanay si iku Allah. Dagada makagirawa ya Allah rilaya kung kana rilaing kaso pamilya ko. Dagada makagirawa ya Allah pakamaradi ka akong kasi ko apoy ko naraka jahannam. Ya Allah pada kong kasi ko mga bara puasa. Ya Allah paganing ko raka pada ko si ko mga tao mitindagiran Sulailatul Qadar na makapagamal sa mga pipiyasa yang kaya bulan na Ramadan. Upama ko sa kana dagada na panganina kirarangitang ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu igira manutuas sa mga tao na inibaga kira nagyang kutua pangani nasu Allahu subhanahu wa ta'ala na kirarangitan niyan sirat nasu at tigo mga ulama mga ko mga Arab so bawat anu Adam so mga dato na igira manutua lalayo nagyang kutu kapsungur kakiran nakapumakitabang kakiran nakapumanganing kakiran namataan at tigong mga Arab kirarangitang kaira na mga pagarian na ayad na piliin tanu nagyang kutuar ko Allah subhanahu wa ta'ala mapakabagarian nagyang kutuwa koneksyon tanuron mapakabagarian nagyang kutuwa sumpataan tanu si ko kadanan tanu rabbul alamin ipagnu tanu si ko mga pamilya tanu wagyang kaiyapang ni mga pagariakan si ko agama Islam tigong mga ulama agyang kaya pangani na dua susun nagudua abun talian nagudua aklasinian napagadantan wagyang kaya dua pangani paganayron na duaul ibada pangani simbo si iku Allah subhanahu wa ta'ala ayaman bu abun talana ng mga pagarian naginan sudi kadikam bantu si iku Allah ginan sudi kadikas sila si iku Allah subhanahu wa ta'ala kapagalu yang kasagyang kuto ang mga ingaran yan nagugyang kuto ang mga sifat yan na isanan akalasi sagyang kuto ang pangani si iku Allah pagagiraw ka alhamdulillah na pangani pagagiraw ka Allahu Akbar na pangani la ilaha illallah na pangani subhanallah wa bihamdi pangani yang kuto paman na mga ingaran wallah nagugyang kuto ang mga sifat yan nagyang kuto dingkaw di kateruan na pangani utua simba si iku Allah yutu dingka di kasua-suata si iku kadanan tanwa rabbul alamin ikadua kelasin na doa at-talab
Dua akapamangani sa makakailangan nagyang kutua tao. Wa huwa talabul hawaiji minallah, yang kutua makakailangan nakasang kaya dunia. Dapat makakailangan naka na pumangani nakasiku Allah subhanahu wa ta'ala sa lagi nagyang kutua kapagusiyatan oron nakagi. O pamako aya kabay aka na turuan na pamangani ang kasiku Allah so turuan. O kabay aka yang kutua parataya na ibigay ka wallah na pangani ang kaun. Langon makakailangan ka o kabay aka yang kutua paman na may saysak kanwa pamilya makang giginawa ikano sa kanwa kurumain na paman na mata kapag yung kutua di kang ginawai ka paman na yung kutua di ka pikilay ni wag yung kutua rano niyo nagugyang kutua gagaw niyo sa yung kutua mga karuman paman niya niyo si Allah subhanahu wa ta'ala pira-pira paman na karumai di sira na makapagayon ugay nagyang kutoy sakiran na gumirok si Allah pagkagiraw ya Allah sukarumakan naturuan ka ya Allah sukarumakan napakapi ang kagyang kutua betadian yang kutua pamikiran yan napakapi ang kagyang kutua paman nakapakapikirian namyain sira na karumai nagina ng mga pagari kong si agama Islam katawan niyo langwan taman na kailangan tanong nagyang kutua ka kakailangan tanoron na si itano din na panganiya si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Mga pagariya sa manayan ay na oras tano na 5:25 na niya karanid nagyang kaya oras. Sa manayan na maganda nagyang kutua itatangkas na mga baiya sira ni matatampar sa soldato lang na preparadugan. Preparadugan din na yang kutua ipatinda iyo na maluniw din na pagayo sa piya-piya kapaman na mapia kailayaw na mapia katamaw no mga karuman niyo amay ko pagiftar siran mga pagariya gyang kaiya kapugusay tanong sa gyang kaiya pangani nagyang kutua dua kelas inian na pagaling kunanan na makasusulad o di na matatago sa gyang kutua suratu al-Fatiha. Yang kaya suratu al-Fatiha mababaluyan na rukun si iku mga sambayang tanong. Umang kada na sambayangan na sadin sa kada kalo rakaat yan nagyuto na mambuhi kada kalakapmati ang si iku Fatiha. O pataka rakaat na makapataka mabati so Fatiha. O pamako du ka rakaat na makaduang ka mabati. O pamako talo ka rakaat na makatalong ka makabati. Eno to mga pagariya kagigiyang ko tuwa tigitan wa supangan ni gulalan si iku di ka di kang bantu-bantu ka si iku Allah nagusupangan ni makakailangan na ka so Allah na pangani na kaon na maalusod nagumatatago sa giyang kaya surat al-Fatiha. Tigo mga ulama panganay ro nagyang ko tuwa dua al-ibada panganiya simbo si iku Allah yang uto ka panggiraw ka alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin napagalindinan dua ul-ibada. Panggiraw ka sulang-ulang wanu bantugan narku Allah kadenan ulang-ulang wanu kaden. Nabiyan tugas wallah napaman na duaw to na simba si iku Allah. Guminiraw ka ar-Rahmanir Rahim makalimuuna masaling gagaw. Asa kaniyan dato o di na makapapaara si iku kapakatindag walong anamori nagina na paganayron na duaul ibada. Ayap man na dua apaman na talab kapamangani sa kailangan nagyang kutua ka panggiraw ka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya Allah sakabuy simba nami nagus sakabuy paman na pamanganian nami sa tabang pangani na kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala aturong kaniyan sa giyang kutua titwalalan o di na matitwalalan naginan sa siratal mustaqim ihdinas siratal mustaqim nagupaman na kumangani na kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala adi ka mapadsagyang kuto ang mga tao kaya rarangitan wallah aginan sa mga Yahuda sa mga Nasara pagpakagiraw ka ghayril maghdubi alaihim waladdallin ya Allah susiran uto ang mga tao kanabaw kitsagyang kuto ang mga tao kaya rarangitan na kasiran ini kaguda kasiran asiran sa mga Yahuda sa mga Nasara sama nuto na ayap pumangani na kasi iku Allah nagyang kutua paman na agaman niya na Islam gyang kutua limo iya na maapia rilayan na uman na kadin na mabati agyang kanan paman na Fatiha nagyang kutua dua kelas ya pangani na pagalin din na maalusod siya gyang kanan na suratu al-Fatiha
Gina natin kung mga ulama, isusuratu al-Fatiha na padanan siya giyang kuto sasalaan na sura agong mga sura sa Quran. Kagigiyang kuto paman na matatago na mga pagari agiyang kuto dua klasya pang nitano sa iko kadanan tanwa Rabbul Alamin. Mga pagari agiyang kaiya paman na simba si iko Allah na tanto kumada kala kalasinya. Enong tanwaya pakapendekala ka tanto din na kumada kalagiyang kaya kalasya simba si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Paganaya simba si iko Allah nagiyang kuto pangani na simba si iko Allah. So sambil yang mga pagariya na tiyawag penanan pangni. As-salatu huwa du'a. Igira paman na pimanan ng mga ulama salu agiyang kaya sambil yang na ayad na ipma na iranon na du'a. So sambil yang na pangni. Nagyang kana na paman na pangni na padanan sa giyang kutwa simbo tanu si iku Allah. Giyang kutwa kalak nagugyang kutwa kapangangarapan. Kalak kagiyang kutwa mga kasiksaan wallah nagugyang kutwa arap ka ko mga balas wallah bubaya ka si iko surga nagukagud si iko naraka jahannam ar-ragbatu war-rahba na pagalin dinanan simba si iko Allah subhanahu wa ta'ala sa manuto mga pagariya na igira manuto aguguraw ka na kasi iko Allah makalidas ka si iko api iko naraka jahannam makalidas sunsu pamilyang ka na mamakasulad kanu ko surga na matimu kanu ko surga nagyuto mga pagariya na kalakoto sa giyang kuto apoy ko naraka jahannam na bubaya si iko surga balas wallahu subhanahu wa ta'ala na simbo panoto si iko kadanantan wa Rabbul Alamin. Lagi dia na mga pagariya na giyang kuto akatawakala. Ini tawakala ka din na ini sarik ka din si iko Allah subhanahu wa ta'ala giyang kuto alang wantama nakasang kaya dunia. Wal inaba na giyang kuto akambelingan si iko Allah subhanahu wa ta'ala na pagalin dinanan na matatago sa giyang kuto simba. Na mga pagariya yang kana nami alo itano so pangani so kalak sububaya ko mga balas nagusukagud sa giyang kutuwa paman na mga saya mga rarata yang kutuwa katawakala naguyang kutuwa kambelingan na ibada na simba na si iku Allah makang gugulalan sa giyang kutuwa mga pusuta paman na aya ko na limas aya limas suat yang kutu paman na mga puso tanong na so Allah subhanahu wa ta'ala mapadala mo nagyang kutu pangni katawakal yang kutu kambelingan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala na sumambu su tasbih su tahlil su takbir su istighfar maana yang kutu kapanggiraw ka subhanallah yang kutu kapanggiraw ka alhamdulillah la ilaha illallah astaghfirullah na suat-suatan si iku Allah gulalan sa giyang kutuwa mga katero gulalan sa giyang kutuwa mga katero nagyang kutup mana susambayang nagusto ka pamuasa lagi dia nagyang kaya di tanu di ka pamuasa sa giyang kaya bulan na Ramadan nalagi dia nagyang kutu al-hajj kapanay kadi nagugyang kutu al-jihad kapiki perang salalan si iku Allah Soal amru bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar na kapakasugo sa mapiya nakasapar sa marata. Mga pagariya pakandegalantan wag yang kaya kasugo sa mapiya nakasapar sa marata sa giyang kaya bulan na Ramadan. Mapakay mga pagariya ayad na di pemuasa na sukarumang ka. Nasugo na kau nagyang kulto mapiya nasapar na kau nagyang kulto marata. Mapakay mga pagariya ayad na di pemuasa na sumanga watatano sugutan kiran sumapiya nagyang kulto marata. Isugutan kira nagyang kutua kapya o kapamuasa nakarata gyang kutua di kapkusa sa gyang kaya bulan na Ramadan. Gyang kana nami aluitan ng mga pagarya nakasuatanan uli na simbo si iku Allah sanggulalan sa gyang kutua badaniya mga lawas tano. Semboyang kan ayam yaw sarkana sulawas, mipusa kan ayam yaw sarkana sulawas saka. Minjiyad kan ayam yaw sarkana gyang kutua lawas saka. Sumiyugu ka sa mapian ayam yaw Sumia para ka sa maratan ayad na miyaw sarka nagyang kutu alawas ka na ibada badaniya. Adam pamana kalasya simba at yung mga ulama ginan sukas sa sadaka. Naguginan suka bagay sa zakat. Wan nafakat naguginan sukang gusto. Ibada maliya naginan paman na simba na nanggulalan sa giyang kutu at amo kagyang kutu ato. Miyakwani wagyang kutu paman na kalasya giyang kaya ibada simba si ikaw Allah. Ada na mga pagariya ngulalanon si iku mga puso tano. Adam pamana simbo si iku Allah aya kusaro tao nagyang kutu akatero yan. Adam paman simba ayap kusar nagyang kutu alawasyan
Adam paman asimba ayap ko sa rutaw nagyang kutu at tamukian. Mga pagarian napakandagalan tanong sa giyang kaya bulan na Ramadan. Mga pagarian nagyang kaya bulan na Ramadan na ulan-ulan ay apanak pa nagyang kutu ang mga amal. Na mga pagarian na pamakutantan wag yang kaya kapi agyang kaya bulan na Ramadan. Tigo mga ulama agyang kaya simba si iku Allah na tanto kumadakali klase. Sa lagid nagyang kutuwa kiyap man na iron nagukiyat ruono Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah is al-ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yardahu min al-a'mali wal aqwal adh-dhahirati wal batina. Aya manati ko Ibn Taymiyyah ayap betuan sa simba. Naginan su ini betul si ikulang ulangan umang galabakap kebubayan Allah subhanahu wa ta'ala nagu ikasus suatu Allah. Apa dosagiang kutuwa mga galabakan nagu padsagiang kutuwa mga katero. Ama payagagugyang kutuwa masulan. Naman ito mga pagariya. Sembayang ka na kebubayan Allah na ikasus suatu Allah nagalabok ito. Matiya ka sa Quran na kebubayan Allah nagu paman na ikasus suatu Allah nakatero ito mga pagariya. Biya kada-kada lagi ang kaiya paman na simbatan si iku Allahu subhanahu wa ta'ala. Lari, si tanong. Sama na yung mga pagariya na yun na oras tanong na 5:35. Maganin sama na sa oras na uwadam panada makapreparado si kung mga bai na preparado kanudan. Na uwad na ayari para dunian na kegata na sedan na gatain yun din tamakan yun lagi ang kutuwa gata na gataan yun din nakamay-amay na di ka nulong miyakay na uban yung kalipati agi ang kutuwa pada mga palapayat an mapiyakap ketaaman yun. Tigong mga ulama agyang kutwa kaya giraw unabitan wa Muhammad ad-du'a huwa al-ibada. So pangani nagyutoy simba si iku Allah na kanabakon ayap mapmamaanaw to na bagyutubo ipmatuan sa simba apang ni di nabati ko mga ulama maanahu al-hasar abas. So pangani nabaniyan na paman na miyarang ko magyang kuto simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, dati kong mga ulama nagyang kanan apangani na padanan sa giyang kutuwa mga ala asimba si iku Allah. Mga ala. Siya na namin itong sa giyang kutuwa mga ala asimba tanu si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ay lagi din dati kong mga ulama ibaratian nagyang kuto kaya giraw nabitan wa Muhammad al-Hajju Arafah. So kapanay ka di naginan sukawkob sa Arafah. Ugaid na kanabayap mamanaw to na upama kumukup ka sa Arafah na bamiya pasadagyan kutuwa kadika. Uway. Ugay dati ko mga ulama na ayamaanaw to nagyang kutuwa. Kaya giraw nabi al-Hajju Arafah nagyang kutuwa kawkup sa Arafah na isan dinanan amala arukuno hajj kailangan din amang galabag agyang kutuwa mga kadika. Nalagi din mambuan na nagyang kutuwa kaya tiro Allah ad-du'a huwa al-ibada. So pangani nagina ni simba si iku Allah ayamanaw to na ayamala asimba agup kebubayan wallah asimba naginan supang ni tanu na mamang ni tanu sagi ang kaya bulan na Ramadan mga pagariko pakandagalan tanu wagi ang kutuwa pangan ni tanu sagi ang kaya bulan na Ramadan. Ipunguyatan sa mga ginawa tanu wagi ang kaya bulan na Ramadan na ayakatir unabitan wa Muhammad na supang ni agi ang kuto bara puasa na tatarimaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Lagi dia nagi ang kaya mga oras amagaan din nagi ang kaya iftar na isad na ya oras ubara puasa upumang ni si iku Allah na tatariman wallahu subhanahu wa ta'ala. Ada na pakagiraw o di na papakay sa atigyan na anto na absihalim okay tagi ang kaya kaptarima wallahu subhanahu wa ta'ala ko pang ninaw sa intanuanan sa mabuba. Ani ukato kawi bubeda na penggiraw kanua paman na eno sa kami na pengani kami din na daaba may kilay paman na resulta nagu paman na agyang ko tuwa pang niyami. Diya may bukilay nakataya. So mga ulama na tigiran aso panganin ande din na ikapangani utaw na tiyarima wallahu subhanahu wa ta'ala agyang ko tuwa panganin. Tiyarima din wallahu subhanahu wa ta'ala agyang ko tuwa panganin yan. Ugaid na talo okay
kapteri maun wallahu subhanahu wa ta'ala. Natanu dan tanu ya pipi. Antanu di kedai sapang ini masagiang ko tu apangan isi iku wallahu subhanahu wa ta'ala. Paganairon na itu na irakadin wallah. Miyamang ni kasih iku wallah ya Allah balu ya kung ka amaka lang ag sa Quran na miya kuwang ka. O di na miyang ni kasih iku wallah pakatamukan yan na miya pakatamukan yan lagi ito. Ini tunay niyan rakadin sa dunia. Ikadua, akap ketarimagi ang kutu apangani na singka kekuasa alungan na mauri. Miyang ni kasih ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ugay nagyang kutu apaman na apanganing ka na dir ka dumada ita. Natiarimad nagyang kutu apanganing ka na singka bedin kekalim nagu kekuasa alungan na mauri. Ino to mga pagariya dara kabugan ng Allah. Nakagisu Allah na sa kanya na labi ang matao si ikulang wantaman. Kapakayag yung kutu apanganin na ka nadir ka mapia. Kapakayag yung kutu apanganin na ka nadir ka dumada ita. Na upama ko muslim ka na baka niyan din na paman na mapukas iku kapagagama. Ina naman ipaman na itano di kasurakan si iku kadanantan wa rabbul alamin. Nagu di itano di kapakan dekala nagu kapakala si iku paratiatan si iku. Ay katalo mga pagariya o kitiyan. Nagyang kutua panganing ka na iniyalang. Sagyang kutua tiuba akisuga taraka itiuba raka wallahu subhanahu wa ta'ala. Napakandekalan tanong yang kaya pangani. Kau pamambres ko kada kalapangan itanong na kada kalamambu ang pag-aalangan sa giyang kuntua mga tiuba tanong si iku Allah o tiuba tanong wallah sa giyang kuntua paman na di tanong kaga nagu mga rarata tiuba na iya din ng mga pagari at pagkaarno na giyang kuntua pangan itanong si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Mga pagari ko na miyaw sa iyang kaiya kapi agiyang kaiya pangani na indo utanwayas iku mga pamilya tanong. Baluin tanong sa mga wata tanong mga murya tao tanong malakiran nagu sisiap nira nagyang kutu apangan isiku Allahu subhanahu wa ta'ala. Dari mga dito, anto na plano. Sama na yung mga pagarian na yun na oras tano na 5:41. Talo. Mga bagasami sa manayan ay na oras tano na 5:42. Di ka, loading kagi. Kadada so signalami sa kaya kaya darapag yan kaya isa ko mga pagaritan no asidun pa ko. Sa manayan nakatansiran na pumamakin na dun na kuiran. Sira ni mababalo yung mga audience tano. Yang kaya darupan, ada rupairan lagi yang kaya ditano di paglayban. Apa kaya so mga bangsa sa tanon ay kedaliran lagi yang kaya kubuyan. Ay giraw to paman na ada na masa oras na ketimu saya so mga pagarini di isiran saya di kekanduri. Mga pagariya na sama na yan na 5:43 lagi yang kaya oras tano. Na banda ay mapia na salam na miskano prangkom na miskano salam ang mga pagariyami siguda tanoro pa nakatago isa di kan na wad na datano masalam sa giyang kaya mga pagaritano puro manantano siran sumalam si Abul Khair Unakan Samad Dani Nasruddin si Supmak Kaisir Nursida, Nasiba Ibrahim, Salima Aba, Uli Naim, Khairuddin Makaroog, Rihan Talo.